Hello everyone. Today we are going to learn about this word, unless. Unless someone like you cares a whole awful lot, nothing is going to get better. මේකේ තේරුම තමයි මම සහ ඔබ වගේ සාමාන්‍ය මිනිස්සු ගැඹුරින් දෙයක් ගැන හිතුවේ නැත්නම් අපි වටේ තියෙන ගොඩක් දේවල් වෙනස් වෙන්නේ නැහැ. හොඳ අතට හැරෙන්නේ නැහැ කියන එක. Now this is from the book The Lorax, written by Dr. Seuss. This quote is there in the book as well as in the film The Lorax. Let's leave this powerful idea for now and go to see how we can use this word. I have taken this from an efficiency by exam paper. It is there in exams. Yes, it's relevant. Unless. Now, unless is a conjunction. A conjunction joins parts of a sentence. Conjunction එක වාක්‍යවල කොටස් එකට එකතු කරනවා. Unless is a subordinating conjunction. Subordinating conjunctions join dependent clauses to main clauses. අපි දැන් මේ grammar part එක පොඩ්ඩක් පැත්තකින් තියලා කොහොමද මේ වචනේ පාවිච්චි කරන්නේ කියලා බලමු. Unless we protect nature, we will not be safe. If we do not protect nature, we will not be safe. අපි පරිසරය ස්වභාව ධර්මය ආරක්ෂා කරගත්තේ නැත්නම් අපි ආරක්ෂිත නැහැ. Unless we protect nature. Unless has a negative idea in it. කරේ නැත්නම් unless we protect nature. It introduces a condition. අපි කරේ නැත්නම් unless we protect nature. If we do not protect nature, we will not be safe. Let's look at few examples. Unless you study, you will fail. If you don't study, you will fail. ඔබ පාඩම් කරේ නැත්නම් විභාගය අසමත් වෙයි. Unless you study. If you don't study. We won't go out unless it stops raining. We will only go out if the rain stops. Unless it stops raining. If the rain doesn't stop, we will not go out. You can't enter unless you have a ticket. If you do not have a ticket, you can't enter. Ticket එකක් නැත්තම් ඇතුල් වෙන්න බෑ. The idea is you need a ticket to get in. You can't enter unless you have a ticket. මම හිතනවා පැහැදිලි ඇති කියලා. Let me know that in the comment section. Thank you.